Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Gopi Jana Balaba Girivanadari. Gopi Jana Balaba Girivanadari. Yasoda Nandana Bhaja Jana Vajana. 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 Yamunatira Vanachari. Yamunatira Vanachari. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. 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 Gopi Jana Balaba Girivanadari. Yasoda Nandana Bhaja Jana Vajana. Yasoda Nandana Bhaja Jana Vajana. Yamunatira Vanachari. Yamunatira Vanachari. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. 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 Nitai Gaur Premananda Hari Hari Bol. So, today we're reading from we're reading 16, which doesn't have a purport, and 17. I'm sorry, 15. 15, 16, and 17. 15 and 16 don't have a purport. 15、16、17ですね。15、16は、解説がありませんので、17までいきます。So I'll just chant the verses and read the translation until we get to 17, and then we can chant 17 together. 17節までサチャデーバが読みますので、松村さん、サチャデーバが読む曲にしていただきましたね。はい。みんなでちゃんとなります。Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya.
Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Sa eva varna shrami pratibhi dakshinai vidyamano hare bhadan arahit unate dikha. Being worshipped by sacrifices offered with gifts, great gifts, by those who strictly follow the principles of Varna and Ashram, Ranyakasi too, instead of offering shares of the oblations to the Swami God, accepted them himself. 第15節翻訳です。ヒラニヤカシプはバルナとアーシュラマの原則に厳格に従う人たちによる立派な贈り物が捧げられる釘によって礼拝され、半身たちへ供え物を分け与える代わりに供え物を独り占めしました。16. Akrishat Prachat Tasyasit Sattadvipa Itimahi Tatat Kama Bravo Nanashaya Haram Naba. Translation. As if in fear of Haranyakasi too, the planet Earth, which consists of 7 islands, delivered food grains without being plowed. Thus it resembled cows at the Samadhi of the spiritual world, that is common good in heaven. The earth yielded sufficient food grain. The cows supplied abundant milk. The outer space was beautifully decorated with wonderful phenomena. 第16節翻訳です。ヒラニヤカシプを恐れるかのように、7つの島でできている地球惑星は、耕すことなしに食料たる穀物を届けました。精神世界のスラビメウシ、すなわち天界のカーマドゥガーもこれと同様でした。地球は十分な食料たる穀物を生産し、目牛は牛乳を豊富に供給し、外側の空間は目に素晴らしく見えるもので美しく飾られていました。Chapter 4. Now we're going to be 17. Text 17. Ratna Isara. Now we can chant 17 together. Sha Ratnagam Ratna Shaya Ratnagam Tat Tatya Seher Nidhi Tat Tatya Seher Nidhi Yara Vita Raja Raya Sudhita Raja Raji Devam Nito Data Ratna Tarak Tarak Nagam Tat Tatmat Saho Indi Jaya Krishna Raja Ita Raji Devam Nito Data
Okay, word for word. Now, the seas and oceans. 海と大海、 Cha, na, そして Ratna, Adhan, various kinds of gems and valuable stones. いろいろな種類の宝石や貴重な石、 Tat Pragya, the wives of the oceans and seas, namely the rivers. 大海や海の妻たち、つまり川、 Cha also. 何々もまた Carry. 運んだ、 Nidhi, by their way. それらの波によって Shara, the salt ocean. 潮の海、 Hindu, the ocean of wine. ワインの海、 Rita, the ocean of clarified butter. 精製バターの海、 Shaudra, the ocean of sugarcane juice. サトウキビの果汁の海、 Dadi, the ocean of yogurt. ヨーグルトの海、 Shira, the ocean of milk. 牛乳の海、 Amrita, and the very sweet ocean. そして非常に甘い海、 Udaka, water. 水、 Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. By the flowing of their waves, the various oceans of the universe, along with their tributaries, the rivers, which are compared to their wives, supply various kinds of gems and jewels for Hiranyakashipu's use. These oceans were the ocean of salt water, sugarcane juice, wine, clarified butter, milk, yogurt, and sweet water. 第17節翻訳です。波の流れによって宇宙のさまざまな海は、妻に例えられる海に流れ込む川とともに、ヒラネヤカシプの使用のために、いろいろな種類の宝石を供給しました。これらの海は、塩水の海や、サトウキビのジュースの海や、酒の海や、精製されたバターの海や、牛乳の海や、ヨーグルトの海や、甘い水の海でした。翻訳終わり。Purport. The water of the seas and oceans of this planet, of which we have experience, are salty. But other planets within the universe contain oceans of sugarcane juice, liquor, ghee, milk, and sweet water. 解説です。私たちが経験しているこの地球惑星の海の水は塩辛いか、宇宙のその他の惑星の海はサトウキビのジュース、お酒、ギー、牛乳、甘い水の海を含んでいる。The rivers are figuratively described as wives of the ocean and seas because they glide down to the ocean and seas as tributaries like the wives attached to their husbands. 妻が夫に寄り添ってくるように
川は支流として海に注ぐので、比喩的に海の妻として表現されている。Modern scientists attempt excursions to other planets, but they have no information on how many different types of oceans and seas there are within the universe. 現代の科学者は他の惑星へ行こうとしているが、宇宙には異なる種類の海がどれほどあるのかを知らない。According to their experience, the moon is full of dust, but this does not explain how it gives a soothing ray from a distance of millions of miles. 彼らの経験によると、月は塵に覆われているそうだが、何百万マイルも離れた場所からどのようにして安らぎの光を与えているのかの説明にはならない。As far as we are concerned, we follow the authority of the Vyasadeva and Sukadeva Goswami, who had described the universal situation according to the Vedic literature. 私たちのクリシュナ意識国際協会に関する限り、ベーダ文献に基づいて宇宙を記述するビアーサデーバとシュカデーバゴースバーミーの権威に従っている。These authorities differ from modern scientists who conclude from their imperfect sensual experience that only this planet is inhabited by living beings, whereas the other planets are all vacant and full of dust. この地球惑星だけに生命体が住んでいて、その他の惑星はすべてが空で塵に覆われているという不完全な肉体感覚の経験によって結論づける現代科学者とこれらの権威者とは異なる。End of the purport. 解説の終わりです。Om Agyanatamilandasha Vinanjana Salakaya Chaksun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Shrimakti Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pacharane Nirvishesha Sundari Pastatya Deshatani Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Panchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhuvevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Shrina Shringa Jaina Shringa Jai Jaina Shringa Praladesha Jaya Padma Mukha Padma Brinam Om Shri Lakshmi Narashrinaya Namaha. So you've read quite a few verses since we last had class together. この前に一緒にクラスをしてから随分皆さん読まれましたね。たくさんの説を。Yeah, a lot has happened. たくさんのことが起きたと思います、この話の中でね。Now these verses, they're being spoken by Narada Muni. これらの説はナラダムニが話している説です。And he's actually speaking to Yudhishthira Maharaj just at the Rajasuya sacrifice. で、ナラダムニはユディストラ・マハラージにラジャスヤ・サクリファイの場においてこれを話しています。So he's telling the story and the history of Hiranyakasipu, and ultimately we'll be discussing Prahlad Maharaj. でヒラニャカシプの話とその歴史について話しています。そして最終的にはプララド・マハラージの話になっていくんですね。So far up in this chapter, Hiranyakasipu, he received his benedictions from Lord Brahma. でこの章のところではヒラニャカシプがシュ・ブラマからその恩恵をね、与えられました。And then Lord Brahma departed. そしてそこからブラマが立ち去ったんですね。And soon after that,
just as he had asked for, Hiranyakasipu conquered the universe. で、その後に、ヒラニャカシプは自分がそのお願いしたように、この宇宙の支配者となることができました。That means he kicked the demigods out of heaven. というのはどういうことかというと、ヒラニャカシプは半神たちを天国から追い出してしまったわけですね。Now he's living in Indra's house and enjoying Indra's gardens. And で、彼は今、インドラのそのお家に住んで、インドラの庭を楽しんでいます。yeah, and all the sacrifices that people that are offering to the demigods, he's accepting. そして人々が捧げた、その半神たちに捧げたさまざまな捧げ物を彼が受け取って、それを楽しんでいます。And so the Earth and the other planets, they're giving offerings to heaven, and Hiranyakasipu is just taking them. 地球やその他の惑星からもさまざまな捧げ物が天国に向かって捧げられますが、ヒラニャカシプはそれをすべて自分のものとして楽しんでいます。And so this verse is actually describing some of the different locations in the universe. で、この説の中では、その宇宙のさまざまな場所がありますけれども、その場所について書かれています。And it's mentioning, the previous verses was mentioning planet Earth, and planet Earth is known by its salt ocean. で、この前の説では、その地球について書かれていました。地球は、塩水の海があるというふうに、海があるということで知られています。And it's also being described that all of the rivers of the earth, they flow to the ocean. で、川の水は、海に流れていきます。And they're compared to the wives, and the ocean is compared to a husband. で、海というのは旦那さん、そして川というのは、妻たちですね、に例えられています。So just as a wife is attracted to her husband and attracts her attention goes there to the husband. で、奥さんというのは普通は旦那さんに惹かれて、自分の心が旦那さんの方を向いてるわけですよね。We're speaking ideally, right? 理想的な状態ですけどね。In this way, the rivers are attracted to the ocean. They そう flow やっ to the て ocean. 川はその海に惹かれて海の方にこう流れていくわけですね。I always notice when we're traveling from Osaka to Takayama. で、大阪から高山。Yeah, when we go to Osaka to Takayama. 大阪から高山に行く途中で気がついたことがあります。And we drive up to Nagoya. で、大体その名古屋まで大阪から行くんですよ And ね。 then we start to go up the mountains. で、そこから山をこう登り始めます。 And you have to go through this pass, and then you go down the other side of the mountains into Takayama. で、峠を登って、その峠を下ったら高山になるんですね。 And so there's one point that we get to, it's the highest point, and then it's mentioned there how this is where the rivers begin to flow to the sea. で、その峠の一番上のところに来たら、ここからの水はすべて海に向かって流れていきますよというようなサインがあるんですね。Okay. So in this verse is also mentioned other planets in the universe. で、この説の中では他の惑星のそのさまざまな海についても書かれています。And they also have oceans. で、そのいろんな惑星にも海があるんですね。But they don't have salt oceans, they have all types of different varieties of oceans. で、そこにあるのは塩水の海ではなくて、もっといろいろな種類の海があるんですね。So there's a saltwater ocean, but there's an ocean of sugarcane juice, で、サトウキビの果汁の海、 wine. ワインの海、 Doesn't mention if it's white wine or red wine. 白ワインとか赤ワインとかは書いてありませんけど、 Clarified butter, ギーですね。 yeah, milk, yogurt, and ミ sweet ルク、ヨ wine. ーグルト、スイートウォーター、甘い水。So this is actually previously described in the 5th canto of Srimad Bhagavatam. で、この話は、シーマッド・バガブタムの第5巻にも書かれています。
す。So all the different 14 planetary systems are described, what's there and how they are in relationship to each other. で、その14の惑星形態があって、それがどのような関係を持っているかというようなことが書かれているんですね。Now, personally, when I've read the fifth canto, I've found it very difficult to understand. で、その第5巻を読んでも、私は個人的にはちょっと理解に苦しむところがありました。But just for your reference, there was a disciple of Srila Prabhupada who was a scientist. で、皆さんのちょっと参考のために言いますけれども、そのシュル・パバパダの弟子の一人で科学者の人がいたんですね。And he was very active in the scientific community. I say was because he died many years ago. 彼はもう何年か前に亡くなりましたけれども、そのいわゆる科学者のコミュニティの中でも非常に活動的な人だったんですね。But he's written some books to explain from a scientific point of view the Vedic description of the universe. そのベーダの中に書かれている宇宙というものを説明するために、その科学的な目から見てどういうふうになっているかということを説明した本を書きました。And he's given some lectures specifically about how the universe is from the Vedic point of view, but also with modern scientific version. ベーダから見た宇宙、そしてその近代科学の見解から見た宇宙というようなことについての多くのお話もしました。So this departed great Vaishnava's name is Satyadeva. で、その偉大なバイシュナバの名前はサダプータさんって言いますね。So unless you're living in China, you can Google Satyadeva on YouTube and you can find his lectures. で、多分ね、あなたが中国に住んでいなければ、Google でもって、サダプータっていう人のを Google してね、その彼のお話を YouTube で聞くことができるかもしれません。Many of the devotees may not know, but in China, Google and YouTube, Yahoo, this is all blocked by the government. 知らない人もたくさんいらっしゃるかもしれませんけれども、チャイナではね、Google も Yahoo も、それから YouTube もね、政府によってブロックされています。So in the purport, Prabhupada is basically he's stressing the point that modern scientists, their ability to actually understand the universe is very limited. で、プラブパートはこの説の中で、この近代科学者という人々は、この宇宙を理解する、そういう能力が非常に制限されているというふうに強調しています。Right? So sense perception is limited. で、彼らのその感覚でもっと知覚する方法というのが非常に限度があるということですね。Just like I have this cup right here. で、例えば私はこのカップを持ってます。コップを持ってます。And if you look at the cup, it appears to be relatively clean. で、そのコップをちょっと見るとね、ちょっときれいに見えると。清潔に見えると。Recently, I just took a shower. で、私は今朝シャワー浴びましたから。I was swimming in the ocean today, the salt ocean. 今日は朝ね、その塩水の海で、海に入ったんですね。Yeah, so I took a shower with fresh water. シャワー、フレッシュなウォーターで、シャワーを浴びました。And my skin looks relatively clean. で、今そうやって自分の肌を見てみるとね、なんとなくきれいに見えると。But if you put my arm under a very powerful microscope, しかし、もし私のその皮膚をね、非常にその力のある、望遠鏡じゃなくて、なんだっけあれ、双眼鏡じゃなくて、マイクロスコープね。yeah, very powerful one. そこでその私の皮膚を見たら、なんつだっけあれ、望遠鏡。Yeah, you would see that on the skin, you'd probably be able to see all the little skin cells. で、その私の皮膚のその皮膚細胞がね、見ることができるでしょう。Then you'd also see these little, they're like dust mites. で、そこには何がいるかというと、そのダストマイト、
もう小さいね、その虫ですね。それがいるのが多分見えると思います。And you'd see them actually eating the dead skin cells. で、その小さい虫が、もうここで乾いて死んだ皮膚を食べている。それが見えるかもしれない。And then you'd even see them pooping. で、そこでもって、それを食べている虫が、またその大便をそこでしているのが見えるかもしれない。Therefore, it's, devotees, they take bath. だから、敬愛者はいつもお風呂に入るんですね。Those in higher consciousness frequently take baths because the body is always in a contaminated state. だから、その意識の高い人っていうのは、その何回も沐浴をするっていうのはそういうことなんですね。その人間の体っていうのはそういうふうに汚れているからです。But then, if you had an even more powerful microscope, でももっともっと力のある、望遠鏡じゃなくてマイクロスコープね。yeah, like an electron. 顕微鏡。顕微鏡、そう。顕微鏡を見たら、You'd see little tiny bacteria. でそこにはね、その小さいバクテリア、細菌を見ることができるかもしれない。Of course, you can't see this with the naked eye. もちろんそういうものは普通のその顕微鏡を通して見なければ肉眼では見えませんよね。So it just goes on and on and on. でそうやってもうどんどんこうそういうものが出てくるわけですね。And now they have microscopes that can see molecules. でその今の顕微鏡というのはものすごく力があって、その分子、原子を見ることができる。But everything, the universe gets exponentially smaller and larger at the same time. でも宇宙っていうのはそうやって本当に小さいところもあるけれども、もっとこの拡大してみると大きいところもあるんですよね。So they used to think that the smallest particle was the atom. で昔はね、その原子というものが一番小さなものだというふうに考えられていました。But now they find that the atom has smaller parts. でも、その原子の中にももっと小さいその要素が入っていると。Like the protons. プロトン。Yeah, an electron. エレクトロン。 But even those have smaller parts. そうで、あれなんて言うんでしょうね。ちょっと科学的な言葉は分かりませんけれども、そのエレクトロンとかプロトンとかそういうものの中にももっと小さな部分がある。Now, scientists actually haven't physically seen these parts, but through mathematics, they can calculate their で、 existence. 科学者はその小さな部分を見つけたわけではないですけれども、その数学的にそれを割り出すことができるんですね。And similarly, with very powerful telescopes, they've examined as far as they can the universe. そして、その宇宙を調べるときにも、今度は大きな双眼鏡ですね、望遠鏡ですね。それでもって宇宙を見ることができる。And also through mathematics, they've calculated the age of the universe. そして、その数学的な計算によって、宇宙の年齢というものを割り出すこともできます。Because they see that the universe is expanding and the stars and the planetary systems and as everything is continually moving out. で、宇宙はそのますますこう拡大していって、で惑星形態というのももっともっとこうだんだんこう広まっているというのがわかるんですね。So based on the speed of that movement, で、その広まり方の度合いのスピードによって、they speculate that there was a big bang で彼らが思っているので、まず最初にその大きな爆発があったと。and everything began to move out. そこからだんだん外にこう拡張して大きくなっていく。So based on that calculation, they say that the universe is, maybe 10 billion years old. で、その計算によると宇宙というのは多分、10億年以上。Which actually is about one day of Brahma. でもそれは大体ブラマの一日にしかなりません、ね。The point is the Prabhupada is making in the purport is that no matter how advanced material science becomes, it's always going to be limited in its ability to objectively understand the universe.
で、そのプラバパでもおっしゃるの物質的な科学者がどんなに一生懸命ね、その計算していろんなものを調べたとしても、その彼らの目から見たものは不完全なものであるということなんですね。And so if they heard this description that in other planets, there's a planet with an ocean of white wine or red wine. で、だから例えば、そのワインでできたね、海がある、そういう惑星があるというようなことを聞いたときに、or ghee, あるいはそのギーのね、 or milk, 海がある、ミルクの or 海がある、 yogurt, ヨーグルトの海がある、 or sweetened water. あるいはその甘い水の海がある。They would just laugh. そういう話を聞くとね、ただもう笑うばっかりですよね。They also laugh at the idea that there's God. しかし、そういう人たちはまた、その神がいるということについても笑います。They always say, show me the planet that has, an ocean of wine. でそういうね、お酒の海があるようなその惑星を見せてごらん言うんですよね、そういう人たちは。So Prabhupada, he makes the point, who would you rather trust to understand the universe? The limited, faulty observation of the material scientists, or the great authorities like Sukadeva Goswami or Vyasadeva who have described the universe from subtle to gross. で、プラババではここで言ってるのは、もしあなただったらどっちを選ぶか。偉大な賢者であるビアサデーバやシュカデーバで彼らがその宇宙のことについていろいろ話して、その言葉を信じるのか、あるいはその制限された欠陥のあるそういう感覚を持って調べたその物質的な科学者の言うことを信じるのか、あなただったらどちらを信じますか？ And of course, we're just speaking about gross matter. We haven't even touched on the point of subtle matter. で私たちが今ここでお話をしているのはその目に見えるもの、そういうものについて話していますけれども、その目に見えないもっとよりそのきめの細かいものというかね、そういうものもあるはずなんですよね。This is something that material scientists are starting to think is possible due to quantum mechanics, but it's beyond, just by definition, subtle matter is beyond the ability of gross matter to perceive. その目に見えない物質というものは目に見える物質よりももっとそのさらに上に存在しているわけですよね。だから物質的な科学者はそういうことを理解することはできない。でもそのクワンタムメカニクス。Yeah. クワンタムなんていうのあれは。It's a branch of physics and mathematics. Yeah. その物理学の一つなんですけれども、そのクワンタムメカニクスというね、そういう分野ですね。そういうものから計算していけば、その目に見えないいろんなものも存在しているということがわかるんですけれども、それをどうやって証明していくかわからない。So they are suspecting that just as there is matter, で、彼らが憶測しているのは、例えばその物質がありますよね。there's antimatter, で、物質でないものというのもあるんじゃないか which。is something Prabhupada actually used to talk about. で、プラババでもそのことをお話ししました。So antimatter would be the spiritual dimension, really. だからその物質でないものは何かというと、その精神的な次元ですよね。And based on the spiritual dimension, we have the material dimension. で精神的な次元を基本にして物質的な次元があるわけです。Which has unlimited possibilities. でそこには無限の可能性があります。And so, from that point of view, でそういう見解からすると、and based on the authorities of those who understand thoroughly the material and the spiritual dimensions, 物質的な、そして精神的なその次元というものを完璧に理解した人たち、そういう人たちっていうのは、all things are possible in the spiritual world, but also in the material world. There's no limitation. 彼らが言うには、その精神的な次元にあって、そして物質的な次元でいろんなことが起こるんだけれども、もう無限のことが起こって、無限のことが起こり得る。
So those who only believe what they can see with their material senses are very limited. 自分のその物質的な感覚でもって見たり聞いたり触ったりすることのできるものだけを信じている人っていうのは非常に制限されている人ですよね。It's not very reasonable. あまりその理にかなってない。So recently, a very famous scientist died. で、最近ね、その非常に有名な科学者が一人亡くなりました。Stephen Hawkins. Stephen Hawkins. Yeah, he's quite famous. 非常に有名な人です。You never heard of him? 私は知らない。Well, one reason he's famous is because he had a very severe disability. で、彼がその有名だった理由の一つとして、彼は非常にね、一つ障害が大きな障害を持ってたんですね。So in his early 20s, he developed a disease of the nervous system. It's called Lou Gehrig's disease. で、20代の若い頃、ルガリックスという病気を発症しました。Basically, the nerve cells become damaged. 神経の細胞がダメージを受けて、and so he was severely handicapped. だからものすごくそのハンディキャップがひどい重度のハンディキャップだったんですね。To the point that he was in a wheelchair, but he couldn't move. で、ウィールチェアに暮らしてたんですけれども、もう自分で動くことできなかった。He couldn't even talk. 話もできなかった。I think maybe he could smile a little. で、多分少しはね、こうニコって笑うぐらいはできたかもしれない。But they developed a special wheelchair and a special computer for him that he could look at the computer with his eyes and he could type and talk. で、その彼のためにその特別なウィールチェアとコンピューターを作ったんですね。で、それはどういうものかというと、彼のその目の動きでもって言葉をこうタイプできるようなコンピューターで、そしてその目を動かすことによって会話をすることができる、そういうものを作ったわけですね。So he had a brilliant mind. で、彼はものすごく頭が良かったわけです。And even though he couldn't move his body, he was fully conscious. だから体そのものはね、何もすることができなかった、動くことができなかったけれども、もう完璧に意識を持ってたんですね。So, because of technology, he was able to write many books and give lectures. そしてそういう発展したテクノロジーのためにレクチャーをすることもできたし、本を書くこともできました。He was supposed to die about 3 or 5 years after he got the disease. で、その病気を発症した後ね、3、4年で亡くなるというその診断だったんですけれども、But somehow or other, he lived 50 years after. でもその病気を発症してから50年間生きました。And so he discovered, he explained a lot about the black holes in the universe. その宇宙のね、ブラックホールとかね、そういうことを説明したんですね。And many theories based on the Big Bang. で、その大爆発でもってその宇宙に始まったというそういう理論ですね。そういうものを説明しました。Now, not every scientist is an atheist. で、その科学者といってもね、科学者全員が無神論者なわけではありません。But a lot of them are. もちろん多くの科学者は無神論ですけど、Einstein wasn't. アインシュタインは無神論者ではなかったで But すね。anyway, Hawkins, he was famous for saying there is no God. ハーキンはその神はいないというそういう言葉を残してそのために有名になった人です。So on the internet recently, I saw a statement about Hawkins. で、インターネットの中でそのハーキンについての書いてあることをね、ちょっと見つけました。It had his statement in quotations, there is no God. で、その彼が言った言葉がね、その括弧の中に入ってて、神はいないというような言葉が入っていました。Then below that, there was another statement. で、その下にもう一つこう言ったことがあるんですね。Now, there is no Hawkins. そしたら、もう今はハーキンもいないと。God is still there, but Hawkins, he's in another
He's in another body somewhere. もうハッキーさんはもうどっかの他の別の体に入った。Anyway, we can have reasonable faith in God and in the descriptions in the universe. And not blind faith, but reasonable faith. だから私たちはその本当に理にかなったね、その信念ですね。で神がいる、この宇宙があるということについて、そのちゃんと理論づけられたそういう信念を持つことができます。それは盲目的に信じるんではなくて、ちゃんとその理にかなっているということですね。So it's healthy to have some skepticism. もちろんそれをね、ちょっと疑ってみるのもそれは健全なことです。Even when it comes to accepting a religious belief system, like believing in the Bhagavatam. で例えば、バガウタムを信じるとかね、その宗教の信条を信じるとかっていうこと、それを疑ってみるのも悪いことではありません。There's so much description of spirit and matter that is beyond our experience. で、私たちのその体験する以上なね、ことで、その精神的な、あるいは物質的なことが書かれているわけですから。In fact, strictly speaking, if you're a little spiritually advanced, 厳格に言えば、もしあなたが少しでもその精神的に高まっていったとしたら、and you're able to introspect a little bit, で少しだけね、その自分の内面を見ることができるとしたら、and you can perceive existence in between your thoughts. 自分の考えと考えの中にある自分というものを知覚することができると思います。There's a direct experience that I exist. で自分は今ここに存在しているという直接な体験をすることもできるはず。It's not a thought. でそれは考えでもないし、It's a direct experience. それはその直接的な体験ですよね。There's an aspect of ourself that's not changing, not coming and going, that's indestructible, that's luminous. で私たちのその一部分として、ここ出たり入ったりしないもの、消えたり出てきたりしないもの、そしていつもここに存在しているもの、そしてその内から光り輝くもの、そういうものがいるということを直接体験することができると思います。Of course, there's many words to describe that. もちろんそれをね、その説明するにはさまざまな言葉が使われますけれども、We can describe it as the unchanging, witnessing presence of awareness. それを不変の自覚する。It's unchanging. でそれは変わることのない不変の。It's witnessing. そして目撃している。It's present. その存在を。Awareness. 意識の存在。So there's this sense of I am. だからそこには自分がここにいるというそういうセンスですね。そういう感覚があるはずなんですね。It's not the I am we imagine ourselves to be. それ自分が想像している自分がここにいるということではなくて、Those are all just our self-image, our thoughts about ourselves. その自分が想像した自分というのは自分について想像している自分のセルフイメージですよね。But this is the aspect of ourself that knows the thought. でもそういったさまざまな考えを知っている自分、その自分ということですね。That exists before the thought. でそれは考えの前にすでに存在している自分。During the thought. 考えている間も存在している And after the thought. そして考えた後も存在している自分。But that it can't be experienced by the mind or by thought because it's transcendental to it. 考えによっても、あるいはマインドによっても体験することはできない。というのは、それはそういったものを超えたところにあるから。So, a yogi really is an inner scientist. ヨギっていうのはね、その本当の内面の科学者と言えますね。Actually, when Krishna uses the word yoga or Patanjali, and in those days, the word yoga referred to someone who introspects. で、クリシュナがヨギという言
葉を使うとき、あるいはパタンジャリがヨギ、あるいはヨガという言葉を使うとき、それはどういうことかというと、その自分の内面を見ることができる人、見ている人という意味なんですね、ヨギというのは。So those who want to investigate within, だから自分の内面を調べたい人。they can awaken that part of themselves that exists independent of the mind. そしてマインドと独立して存在しているその自分、そういう自分というものの局面をその探索したい人。So that much we can know. で自分がそれを知っただけ、自分はそれを知ることができるわけですよね。But beyond that, we actually don't know anything. でそれ以上は何もわからない。We have many beliefs. もちろんいろんなことを信じることはできますけれども、I'm an atma, I'm a soul, 私は頭だとか魂だとか、 I'm not this body. 肉体ではないとか、And we believe the description of the universe. そして宇宙のことについて書いたこともそれを信じることもできる。And the description of the universe and God. そして神のこと、宇宙のこと、それを信じることもできる。The Bhagavatam's description of the spiritual world. でバガバタンの中に書いてあるその精神科医というものはどういうものかというその記述、それを信じることもできる。We believe Lord Brahma's description of the universe and the spiritual world. でブラマンがその言った精神科医の宇宙というものについての話、それを信じることもできる。Yeah, in the Brahma Samhita, we find a description of this world and even Lord Shiva's realm, and then the Vaikuntha realm, and then the Goloka realm. で、そのブラマサミータの中には、シバ神のいる場所、そしてバイクンタのある場所、何ロカバイクンタロカの場所、そういうものが書かれていますね。で、それを信じることもできる。Yeah, it said, Brahma said that when Krishna blessed him, he was able to see Goloka. で、ブラマンがクリシュナから恩恵をもらったときに、ゴロカを見ることができた。And he was able to see that in the spiritual world, in Goloka, he had a service there. そして、そのブラマン自身は、そのゴロカを見たときに、自分はそこでもって、その自分の奉仕があったということも分かった。He saw that he was a maidservant of Krishna, a gopi. で、クリシュナのその召使いであるゴピの一人だったということも分かった。But it's also mentioned, he admits, that at that time, the details of his swarup as a gopi weren't revealed to him yet. でも、そのブラマンが言ってるのは、そうやって垣間見ることはできたけれども、そのゴーピーとしてのその詳細、詳しいことは分からなかったというふうに言っています。So we can accept Brahma's description, or we can settle for some limited human being who's already disappeared version. だから、そのブラマンが言ってるようなことをね、受け入れることもできるし、あるいはまたもうその死んでしまった制限された感覚の力しかない、そういう科学者の言ってることを信じるか、受け入れるか、そういうこともできるわけですよね。それはあなたのチョイスですね。So we can discover for ourselves our spiritual existence. で、自分でその私たちの精神的な存在というものを見つけることはできます。We can call that the experience of I exist or I am. それは私が存在する私というものというふうに言えますね。それを体験することができる。But there's more to realize. でも、それ以上にね、もっと悟らなきゃいけないことがあるんですね。As the Bhagavatam says that the absolute truth is one, but it's realized in three features. で、バガバタムが言ってるように、その絶対真理というものは一つしかないけれども、それを理解するには3つの局面があるというふうに言っています。Vadanti tattat vaviras tattvam yajganamadvayam brahmiti paramatmiti bhagavaniti subjate, that these three features are Brahman, Paramatma, and Bhagavan. その3つの局面というのは、ブラマン、パラマトマ、and Bhagavan. バガバンですね。Right? So if you're a little introspective, you're
inner scientist, you can realize Brahman. で、その自分の内面を少し見ることができれば、内面的な科学者であるとしたら、ブラマンの段階にまで自分を理解することができるかもしれない。You can realize your Satchitananda で、自分がサッチダナンダのそういう質があるということを理解できるかもしれない。which we would explain in one word, I am or I exist. で、それはどういうことかというと、私はここに存在する、そういう自分ということですね。But more than that must be revealed to us. でも、それ以上のことはね、私たちに表されなきゃいけないんですね。Paramatma would be, I am or I exist because God exists. で、パラマトマというのは、私は神が存在しているから私がいると。神がいるから私がいるという、そういう理解の仕方ですね。The universe exists because God exists. で、宇宙は神がいるから宇宙があるんだと。But then who is God? じゃあでは神とは何なんでしょう？誰なんでしょう？ Who is Bhagavan? バガバンとは誰なんでしょう？ That's so far beyond our limited ability. で、そういうことを知るということはね、私たちの本当にそういう限度のある能力、それ以上にもさらに遠いところにあるわけですよね。So in the Bhagavad Gita and the Bhagavatam and other Vedic literatures, it's mentioned, Brahma Samhita, it's mentioned that this revelation of God is only revealed to one whose eyes are tinged with the salve of love. ですからベーダーの文献、バガバタ、シマッバガバタ、バガバディギタ、プラマサムギタ、そういった本の中に言われているのは、それ以上の知識というのは、その人の目がその愛というものでこう覆われたときに、濡らされたときにね、初めてその人に表されるものであるというふうに言われています。Or as Lord Brahma, he mentioned, he admitted to Krishna in his prayers. He says that, you know, others may say they know you, but actually I don't. で、ブラマンがクリシュナに祈りを捧げているところで言ってるんですけれどもね、ブラマは他の人はね、あなたを知ってるっていうふうに言ってるかもしれない。そう言葉では言うけれども、本当は知らない。He said, actually, if somebody really wants to know you, 本当にあなたのことを知りたければ、they'll never know you by trying to know you with their own power. 自分の力でもって自分で努力してあなたを知ろうとしている人は絶対にあなたを知ることができない。They'll only begin to know you when they give up trying to know you by their own power. 自分の力であなたを知ろうとする、そういう努力を捨てた時に初めてあなたを知ることができる。That's the first. 知る、その第一歩ということですね。That's half of it. でそれが半分です。The other half is they submissively hear the descriptions of the Lord from the loving devotees who have realized the Lord. でそのもう一つの半分は何かというと、その主のことをすでに悟ったその偉大な魂から謙虚な気持ちであなたについての話を聞くこと、そうすると理解できる。Yeah, so Lord Brahma, he says, Gyane prayasam utapashya namanta eva jivanti san mukaritam bhavadiya vartam staneshita shrutigatam tanuvan manobir ye prayaso jita jitop yasi tries trilokyam. So Krishna's called a jita, one who can't be conquered. クリシュナはアジタと呼ばれます。それは征服されることのないものという意味です。So Brahma, he says, you should stay in your position. You might be a householder or a sannyasi. で、ブラマが言ってるのは、あなたはその結婚して家があったり、あるいはサニヤシであったりするかもしれない。でもそういう状態に自分をそこに留めておきなさい。It says, give up the process of trying to figure out God or speculative knowledge. で、神のことを自分で試行錯誤して知ろうとする、その努力をやめなさい。And with your body, mind, and words, bow down to the descriptions about the Lord that are coming from the mouths of pure devotees. そして、ちょっとごめん、もう一回。自分 Bow の down with your body, your mind, and your words to those holy descriptions.
自分のバランス風 to the description itself, to that vibration. を主のことをこう言っているその話ですね。その記述に自分の心と頭と言葉を使ってこうひれ伏しなさい。And then you'll develop an attraction and love for the Lord. そうして初めて主に惹かれるようになるわけです。And then Ajita, who's unconquerable, becomes Jita. そうすると、絶対に克服されないアジタがあなたによって克服されます。In this way, you can conquer the Lord with your love, not by your speculation, like Hiranyakasipu's trying to do. でそうやって初めてあなたの愛によって神は征服されてヒラニャカシプのように自分でいろんなことを考えてね憶測して主を打ち負かそうとしても絶対に主は、征服することはできません。Finished. Thank you so much for listening, everyone. All glories to Prabhupada. All glories to Srimad Bhagavatam. あと1回ね。Yes. Okay. Yeah. Next week will be our last class, and then we'll be in Japan. で来週あと1回クラスこちらからやります。その後はもう日本で皆さんにお会いしますね。Hare Krishna. ありがとうございました。